Ko a ɲi mantu, n ke nto tu, n ke Modi Dramé ŋutu, kinto ko ŋa asire na mba ni mala. Yo, a ko ŋini yara. An ke ni sima debu ko, an ke ɲa moyinti. An do wari debu gume. Ken ko, bane sudi xallen ko, ken ŋa la fo nda tango yo kono kitu ŋutu kamu ŋo gana ti ya Rabbi. Katu xumene soxoba, xa debe ŋa mamule ŋa me ŋoro. Bane sugani xallen ko. Bane sudi xallen ko, an junubu. Yo, n ke ke la xallen ko. Yo, an xallen ko. Bismillah, an xallun ko, o yan terin kana. An gar kebe deberi Allah. Kato ga kaɲage yende bari. An ɲi mano kongo, an nati nde ke deberi, nde ke deberi, nde ke deberi, nde ke deberi, nde ke deberi. Ser su xallen ngani kebe, an na ko, parce que ngoro xirwa ndo ke ɲambo. Har fo deberi Allah. Xa ga maxa fo deberi Allah. Kan konton ta xaragan. Xa ngana fo deberi Allah kun. Kan konton na lagana. Junubu ni ko an bakko, Allah nta ɲagene junubu ga. Bismillah. Mo Dramé. Tungu ɲaga kunu. Nde foɲa. Nde wori. Mo Dramé. Jama kebe ga yar kunu, ngana ko kunu, ɲaguna. Kuma yagunti kengo. Allah xibare, yaguntey. Ando fo ade bara Allah. Puro i mulo na Allah ɲaga, xa kamme nalli. An nan kalle ɲa kongo de. Aranti ɲagene, Allah nta Allah ɲagana muk. Junubu ngay, parce que nde ke ɲa war xiri wangu wuri. Modi Ba, a ko continue. Yo, no ko ŋwa. Nke yakke kunu, a gi maxa kunu. Ko jeji. Modi Samba, nga xujayi wutu. Oro me ɲa, oro me ɲa ya de. Amma ko ko ta, lan ken nan daga tan. Yo, ken nan moxo ko, o goro me ɲa yi. No yugo be gere me ɲa yi. Nta da nga na toxi maxa. A tinte toxi maxa. Nta nga ma toxi maxa, anta gemere. A ga ti anta geme. Ndaga Mori Keta bange. Nta daga Mori Keta. Nde ma na xujeji na kita. Na yexi. A tina ngani hatte. Ani yexi ɲa. Nti basinte. A ga da kuben su kungi ndaga ndi su ko ni kini mo, Kaytanga. Nga da kini Kaytanga dima be maga ɲemene. Janka, janka Kaytanga ar fo bure ya debari. Ngo nga. Bismillah, ali mani fo bure, fo bure ke ko. Fo bure ke an ko ni no na mugu. An fo bure ɲa debari. Fo bure ko. Mo Dramé. Ah. Allah ra yampani. Keta na yugo ke ara gindanga. Subhanallah. Xa? Ana raganda nga mende ragande. Pour ni nga xuja kitene moxo be. Ana keriba. Ara keriya mene. Subhanallah. Demano, an ke nati, avec tout ça, an mulu kamme nalli. Avec tout ça, an ger kebe de be. Ke fini, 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 fini ani, Allah n kute. An ke ni sima nga Allah ɲagana. Ke nga Allah ni ka ga ɲumina. An ta ɲumina nga. Ndo wori. Men ke ara kentu ku ko. Ka gana men ɲani nako. Siwan, bismillah. Usay. O yan ka duku, bismillah. Nke. Sere su ka lengene ke ba na ko. Ndo wori wo. Nke meytu. Xa sire na xayi marake. Parce que o fay tangana Allah. Nxa ni moxo quoi. Moxo ko. Bismillah. Nke di mbonen ko. An kana kalen ko ngal. Ayo, an ken taxa. A bismillah. Bismillah. Ngar kan ni moxo. Bismillah. Ɲani moxo ko. An ga ɲa moxo ko musefe. Jare daga. Yo, kiya. Yo, haqi toxo. Yo. Mori. Allah tu, annabi ga tu. Ndingira gaɲi bire moxo kebe. Bire moxo sire. Wallahi. Wallahi. Ari ndoro buru. Nxar doro buru. Ar fo su ɲaŋinda. Kebe. Xa Allah gar kiɲi nema. Ah, modi jaribi eta. Bawoni yaqqe ke nan taxa fofo. Gino ku kun taxandi a sobo a giriɲa. Na gino taxandi. Xar te ke xa ntona kaccelle. Xar ken xa taxandi. Ni ke ɲa ko ma lungunde. A daga ta da moxo ko. A moxo ko. Maxa mame, nke fi kima ɲawo. Bismillah, moxo ko. Xa modi. An xa wacanke, yo kiyan. Ke banan. Ke banan ke xalle, kiyan. Anti ke banan ko. Aha, ke ɲa. Ay, ke banan fe. Fo to kanga mako. Fo inonga. Ndu wori wo. Xa sire na ɲi mara ken. Modi, kiyan. Bismillah, ay, ke fe. Ndu wori. Wuri mu ma ŋuyi xa xalle xibare ɲa. Ke banan fe. Ke be ko toxo. Fo xore ke sulu ke ɲa. Ken ko, ŋutu. Kanta bakin kay mara ka sine na ɲi mara ka ko. O gore. O gendangen palle. Xey maxantan xalisi. Ar naburen toxo. Xa wa, ndi ɲa danga lo jur. Voilà, ke sire na ɲi mara ke. Nam. Ngel ɲi kebe ko ngo duna danga fage. Anga maxa fati lenki, Alla me ɲi ke gundo bagandini. A faga ta xon campana maxa lenki. Nke, andi ka na ta. Andi ka sasi na ta. Andi ka sasi na ta. Ay, ay, andi ka sasi. Alondo. Jare, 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 awa sekun. Awa sekun. Jere ndilenja. Jare, awa sekun. Aywa. Ke noninte. Ah, jare. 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 Ah, samala kuywa. Jare. Jare, nkeri nkere. Jare. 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 Nkeri nkere. Jare, an ga na tu kebe ga n kane. Wallahi, an ta gajan. An ga ku be ni ko yere wati. Nke yime ni ko ra ɲandi ko. Xa ta ko ngari ni explique an da. An ga na tu kebe ga n kane. An ke tini, an ti none ko. None nga na ɲi ɲani yaxare ke. None ke jonga na mpina. Voilà. Kene noninte ɲa. An kan bismillah. Kene noninte ɲa. Modi. Nke ke mpay de, nki te mpay. Har bane, ma de bera Allah. Ɲa fay. Nki te mpay. Ken bane bane an ba? Nki te mpay. Kamu. Amma ko. Anti mani, anta mo ko musiringa. Nti nki te mpay, mu fo de bera Allah. An ga logon ta ko ya ne kebe xa. Bismillah. Anti mane. Nti ke ya ne kebe an ga logon ta ko. Nki ay. Amma logon ta ko. Kori. Est-ce que nki ay? An ɲani. An do yugo fi an do yaxare fa ɲani. An ɲani. Lenki an ɲani kuma. Yo ti xar ken xa ta bane. Ta bane. Tani filli. Tani naxati. A ɲa tan. A ɲani yani. Nken ta fo ko gare gay. Xa ta xu xorona fay. Ona legeri mpay. Xorona ga tan. Ke su gana buguno. Kebe gari ni ɲa. Maxa gati Mori Dramé ko. Mori Dramé ri sinange. Ma, gira, bismillah. Mori, lantu kono. Ara ko. Alantu kongo kudo xallen ko. An xan kongo. Ken. Ndo kudo xallen ko. Bismillah. Kongo ko de yan. Foy duna ko, an ga deber na mu xoto de. An ga deber na mu xoto. An moxo ko. Di, an ta moxo ko ba. Comme, oy kame Mori xar suturi. Sere suge na moxo ko. Nda wori. Xa nke ke, nger ke be deber Allah. Nke nan. Nke nda Franci, a dagero wacci naxa. Tambillero sino kari. Amérique. Yo, a daga xada joro a. Tirindinde fe, xarbane fe. Yugo yo ga ni debe ke xama yere ga tini bemma. Yo, sefindo kenger metu. Hakada, hakada ga komo fini kini. Aya ke ɲana ga ba? Ke ɲani. Aya ke ɲana ga ba? Aya ke fetin koy. Yo, alhamdulillah. Xar ke xam. Ke xam. Xar ke. An xar ke. Mori Dramé. Ke anda toro fata xoro. Ke anda toro fata xoro. Aha. Komo fini bana fe, na komo fini bana kinanga, ken mani fo. An man neni. A ko ke. Mori, an kana ɲa nan dome. An kana ɲa. An kana ɲa. Bari yaxar ɲaxinte ga fayini kina. A terinke, demu kume. Ha kun koto kun. Xa ga ɲi kebe su konŋu ya. Bana su di xalle. A terinke. Ndomu. Ni ke su wona. Ha? Lanto konŋo xada. Xa sire na xa yi mara. Ke watten tin tokko. A sire na watu gume ɲi mara. Gume ɲi mara. Bana kusu bogo xa ku ɲi mara ko. Anke angere kebe de bara Allah. Golle sire ɲa. Anke ɲi mudalla. Jare angere kebe de bara Allah. An pay tangana kimba kaɲa. An ɲi mudanga xari sere be gama konŋanda. Wande xe nabure. Wande xe nabure. Yugo sunda iga, an kenta jomu kitti ma lahara. An ɲi mudanga a sire yen. Ke xa be gena, anta tabane. Allah ke mbanga tabane nte, tani sikkinte, tani naxatinte. Remmeni remme ya tan. Wallahi. A ɲandi deberi tabane awo, a ɲandi deberi tani keme tawo, remmeni remme ya tan. Wallahi. Ke xa ti kini i kina njoro. I kemi kini wori, tampille sine. An gu kora muɲin. Sarano yang. Way. Digan carano mbangi. Wallahi. Ina yuxum bagandi. Tam. Parce que 20 sina an kine gun Amerika ta. An daga yugulle me yogo mur. Kengo komo fili kina, tay komo fili kina. Kengeri nan bang. Tankana ɲan. An na harame ɲa noxon. Wallahi. A haramunte. Ke so, ken kunga, xaranta kamme kiti ma duna galle. Xa Allah, ke Allah hinnana ɲan. An ga katta fofo konŋo da. An ke ɲi magana siga, an gana ti, an gana jire. Nanti kemene ke ana Allah, a banan katta tagandin, a banan katta yampandin. I kome ma. Xana ta xayam, an yampandi xama. Wallahi. Xa ga fofo deberi duna. Xan ta xam yillena. Xan ta xa fofo deberini. Yerdo duna ga gil. Xana ta xa debe ke, xana ta. Kammen ke, ma duna ga ngira su continue kamme, xa kunti continue kamme. Parce que xa kunda xa xallun ko Allah da. Xari xa tubi. A ken Allah no, an kat tubu lagan. A ti kome an gana jaribi, an gana tubi rek, yan tubu. Donc, xa ga, xa ɲi jaribi ya. Xa ga jaribi, xa ga tubu. An ta xa do sere naxa. Ana da Allah naxa. O su na kefi wona Allah ɲaga. Yo. Ana yampandi xa maxa. Yabo. Ɲeme ke ba nan. Sere be ger seren ker ke, Allah nti yampar ke maxa. An ke ɲi maxa, a ɲa xalle ni fo xore na sax. Mor Dramé. An ti diga, an ti diga mu ke xare. Xa giro na Allah ɲaga. Yo, ntanan diga mu ke xare. Nta, ona Allah ɲaga. Xa giri, xana ci, ona Allah ɲaga. O gana Allah ɲaga bane. Dun kan pon nan ci la xunga. Xara yampandi na xa maxa, bana xa gana xa xallun ko. Aywa sa. Xa bismillah. Kambati o gana kara. Kani ma fosu ba. O gana daga kani. Jafe be gay. Ku be ri ko kongiye. An ken dan xalle ko, ke di xalle ko, ke di xalle, ke di xalle. Ke kunden tay de. Parce que fay tangana Allah. O ga ɲaga na ga yampan. Ke tunden ngana yille ɲan. Aha. Mor Dramé tay de. Digame tanan tak ke fay. Voilà. Donc, kenya a yampandi xama. Xatunu mugu de. Voilà. Suma sir fof ko sir. Voilà. Yo. Allah, Allah ya mo. Subhanallah. Allah. Sere Allah ɲagan, Allah yampanno maxa, Allah kake. Allah ngana ɲa ɲagan. Anu duwa maxa yampanno. Anna sigi. Anna Allah, anna du hinnan, anna du ɲamme bo. Ka Allah ngana, kenga. Kada debel. Har du hinna, haya mona. Yo, waji mona deberniya. An kan deber na ko. Ni na xa fay, xa gana place, kana deber. Xara xa sigi moxo ni ngom. Yo, wala. Mori. A ko ya kunga. Yo, xa sigi kata, o sigi kata lari. Yo. Voilà. Xa bismillah. Aha. Wacha ngana, o sugono kitungutu kundu. Sere su ga yi, an na ti Allah a yanpando maxa. Allah na yanpando maxa. O nta xa me fillan. O ga ri golli bure su deberan. O yi tuubi nan dan. An na yanpando maxa. An ɲa ni yanpandana. Tani filli. O na salama. Ewa. Aca. Bismillah. Allah an ga na yanpando maxa. Allah an ga ri ke be debera an ga na wara. Sere su ga ri junubu be deberi, Allah an ga na yanpando maxa. Sere su ga ri ke be deberi, n ga nta xa yille na me, Allah an ga na yanpando maxa. Assalamu alaikum. A ɲeme? Wace ke. Sere su ga ri fofo deberi, an da Allah na. Nkadi modi kero debugumenti. Wona jeni ke wara do yaran kutu kutu mo gonda mo. Wona kendo to to bonna. Ko xarna ɲan ser duro nga. An ke me ser duro ntu dunay. Mi modi ɲandi ko reñu ko. Modi nti à partir Daaru, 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 Daaru wade. Yo. Mo kudo ke saf gil kan kota. Adalla. Adalla. Donc kenti ke fini. Keba kenti ke fini. Ati Daaru. Donc a ga ɲi lenki a genni o gan deber lenki so ya no ko. Mais ati Daaru ku xaro ke sefe ko e lenki. Donc ken tano ko nga an xa ɲagane an ken ke mu moy fofo. Xar an xa ɲagane ɲi me ŋuɲini. Ma ɲi me ke ro ɲan ba taxat. Hein? Mais c'est ça. Nti kenya. C'est ça. Ay mi, yo, bon, waca, an ga tu keke, o na ke su wara, ke su daga, keke ncuna, o na ke su fitti du falle. Waca, o geri yere, o na fay keta, sere bana re, parce que il faut na bana bana. Suran telle. Ha? O su gera daga ti gemme. Waca, nger kebe sima, ɲana xirsenga. An ken pin nan daga. An pin nan daga. An ga na ri. Burkina be ke xana rek. Mais xirsen pin nan telle. Ayi, nke do xanti bana, xam xaɲa, xam xaɲa, xam xa ku. Nke mana ɲa ci nger ko xadam. Mana ɲa ci ma xin kututa. Ngana fofo ko xam xin kuta. Xati yota. Axa nke ga kebe wal xa kuntu kenga. Donc waca, an pina ante. Ke fini fini a fayte, c'est lui qui va partir le premier. Anumu. Oui. A kengana giri keta. C'est lui, c'est toi. D'accord. Donc, an xana rek. Donc, maintenant, c'est moi qui est le dernier. Chef, c'est comme ça. Donc, an pin nan daga. An ga ko kundo. On y va. Donc, ça sera bon. Digi tan ka ma ki me way. An ga na dalta, an ga na daga. O yi mu sikiya. Ma ka tal bubu. Ka kun kan da deme ta. Ay, Allah ntiba. An ka wa yetane xalle ngandi ke me ade bere yetane. Hadi une fois seulement. Adi nga wa tani sika ko. Ko. An ke digi ta, digi ta ke su, tani siki digi ki adan ka ku bani bani anda ka kundanga. Non, c'est pas un, un, deux, trois. Oh, faut pas jaxase affaire bi nak. Ko ke na sama koy. Gitiri ndi xasi mbata hayo mun daga kuru korte. Kurin ke na sama daga wala na sama. Sama sama nan ku kori wa. Ayo mun daga ka jo ngalan. Sira gara wonde xasi ni gara ndaga tawo. Wot ke mo ke mo de mo koy. Salamu alaikum. Ah, maaleykum salam. Ah, ngira ngai. Ah, ngira ngai mo. Kadu ngomo. Andai. Ko toroman. Jam bana. Alhamdulillah. Bismillah. Kadu ngomo. Jam. Wala. Ya. Barka. Jam. Wa. Jam ka. Ah, ni. Ali no da xasi ma. Ko sarti fungo. Ah, xasi ke ba. Ndu ko batala xasi ko. Anke, anta le mo ko. Eh? On a ma tele xasi. Eh, ngana tele xasi, anta le mana mo ko wena. Ano ko nya wasa ko ke tro ke nga. Tanda nga ke ko ngana keta mata. Banda ko ke ke tro ke. Trinka. Ano. Tanda ngana fere ano. Bagi ma ko. Bagi ma ko. Nga yagu nga banda ko ke tro ke nga. Est-ce que nga jota nyani? Est-ce que ndi fonya? Dan maneji. Est-ce que ça ça. Tambo nya tanda nga ni ndugu sele nga tele mana mu. Amma xasi kini nga. Mana xasi. Ntanda nga ni ndugu na xasi kirang. Sasa ntanda nga. Ya mana xortin ta wangar. Ay, o ku xasi. Ya nga sele ko na xasi. O ku xasi ti tugene ti xalisi. Ah. O ku xasi ti tugene ta mpatenya. Ah, mpete. Ken banda ko ngante ti kenga. Ken ti ke, ke ɲaxare feti ke de. An ga na ku ɲaxare muru, an tele Macky Sall ni ke feti ke ɲaxare. Gella gana ɲaxa gadi ke soxinda nga ti kenya. Ke ɲa, ke ɲa na hakunda nga saronya. An na fere nga na bege ku bela. An xalisi ta ku narti. N kate ke ɲa ko nga nan na sabati ko bela. Tanda nga na mo. Go. Bugin, bugin ko beno. Bugin ko beno. An mo. Banda ko kanda bigin. Mango to tinangi ke ira me putu. Jado ma hambanu. Haka na su kundu. Tangara, tangara banda ko ko bela. Ke ɲa wasa ko ke rono ke. Ngam pume kan bakinga. Ke ɲa gurlo ko ke trono ke. Ke kiɲe ke, tamo tuge, min kube no. Ay. Ça, ke, il a dit rien. Mais ke wante ɲa? Non. Eh, mais, mon ami, toi, qu'est-ce qu'il y a? Hein? Toi, tu as viré. Donc tu as bien frappé. Trois fois. Ke yaxare. Ɲugo. Toi, tu es, donc, tu es super. Ɲugo. Non, an ken xawi, an ken sikko, donc, ke gana daga ne mani meke. Ken daga mani meke. Ɲugo. Ɲugo rek. Ay, a ga to ken pour mina. Il a fait trois. Ɲugo. Yo, non, wa ke su. C'est bon, c'est bon. Eh. Oui. Daga, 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 daga. Kuruma, jonda, maxa dalla. An ke xa kun xa na xawi ɲa. Boy, an dal buruma. Non, ke yaxare problème ti. Non, problème. Gili ngari tinde ke ngara, an daga problème. Ke ro ke mo gonda. Ken banda ko ke roni. Ken, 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 ken roni ken mo. Oh, Gel, ça va? Allo, ça va mo? En forme? Anday. On est là. Bunna mo. Anday. Mais je suis venu pour Xaalis ke ba. L'argent, oui. Yo, ni wona garti. Ta xane nugu ngeri wa canu. Patala xaalis ko be. Deni. Ah, qu'est-ce qui se passe? Ah, l'autre là, il est venu. Eh, sorti. Moi aussi. Eh, sorti. Sorti, ouais. Mais je n'ai même pas commencé. Mais je sais pas qu'est-ce qu'il y a. Hein? Non. Sorti. Qu'est-ce qui se passe? Anta fere na ngiri kube lak, mi ta dak. Kin bonda wo, kin wori ke. Tan bonto tugel ma. An ga ndi peten kita. Mana man na damel ke. Sogo ye kiye ke nga. Ntan tugol ma an ga ndi peten kita. Sila o daga tani sikita. A ga na tani sikita. Allez, ah, c'est super. Ah. Mais allez-y, avant, donc, tu as frappé quand même. Oui, donc, trois fois. Trois. Oui. Bon, ok, wacha. Attends, attends, attends. Wacha. Xa kunna ndek. Ah. Xa kunna, parce que nke ke ngana daga. Ntel wiya, ntel wina masuguba. Masuguba. Oui. On y va, on y va, on y va. Ok. Oui. Ok. Ok. Oui. Problème, c'est que ke wina totalement. Ah, ok, d'accord. Merci, merci. Ok. Merci. Il faut sere na mbara ke mo konda mbe ime ya. Mais ntel wiya. Wiya nan ke fa na mbara ya. Non, non, non. Ntel oui. Oui, ke. Fo na mbara ya. Parce que ke wina. Han? Ke kiɲe ke? Tambo tuge. Manga gampa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngira ɲaxa. Naam, ngira ɲaxa. Ammo. Ando. Ke dina ɲinne. Jomba. Ke do mun ni ke la famandi. Eh. An xa ku ɲomunu, kun serini ɲa, kun tu fotu. Ama wori ɲimme ke. Parce que kun tu fotu. Kun serini ɲa. Ha? Ke me ken ken ke la sama xalo mu xibari ke. Ay, ku wori, ku mundi, ku ma intu duna to a ga tele moxo be quoi. Ni wote ke, ko mangari ndugu na fere ya na xasi ke. Xasi ma. Iyo. Ndugu na lo. Oui. Ko ni ki yo ki toro ko. Ki malla fere. Ha? An xarman. Ah. An ke ke ba ko nda ke, an man. An ke fere ya na mu sella. Mane, mane. An gari ke mu. Mane. Mu sella. An mane muru kube no. An kan tene. Kana nga na fere ya na xasi, kana tiga ngi duku. Yo, tenke, tenke. Pour mane ke. Yo, tenke tangira ɲa. Aliman, aliman. An ɲi jogini xafunga. Nke ke manjo. An ŋa tin ke geri do kebe. Na ko anda. An geri woni ngera mbutu. Kat fo no ko kanga tanga tan xalisu ntu. Do mane man. Parce que ku den wa. O gina golla ya xare be danga. Iyo. Donc, an toxo tugana xalisi ŋa quoi, parce que o dal ke ɲa i debe ke noxo. O gina soxo yaxare su danga, an to tugana xalisi ŋa. Mais o na wuto, o na